Дзӕуджыхъӕуы уголовон агуырды кусджытӕ ӕрцахстой Хъӕдгӕроны цӕрӕджы. Азымджын ӕй кӕнынц синтетикон наркотиктӕ уӕй кӕнынӕй. Дыууыназдзыд нӕлгоймаджы ӕнӕзакъон митыл барадхъахъхъӕнджытӕ фӕгуырысхо сты раздӕр. Сусӕгӕвӕрӕнтӕ кӕй кодта, уый рабӕрӕг оперативон сгарӕн мадзӕлтты рӕстӕг. Куы йӕ ӕрцахстой, уӕд ӕм ссардтой тыхтон урс ссады 30 граммимӕ. Ӕбӕрӕг буаргъӕдимӕ тыхтонтӕ ссардтой йӕ хӕдтулгӕйы салоны дӕр. Экспертизӕйы фӕстӕ уый разынд наркотикы мхӕццӕ хос мефедрон. Нӕлгоймагӕн уыцы тыхтонтӕй йӕ бон уыд скӕнын 2000 дозӕйӕ фылдӕр. Зианхӕссӕг хос-иу бамбӕхста бӕрӕг бынӕтты, цӕмӕй сӕ уырдыгӕй уый фӕстӕ ӕлхӕнӕг райса. Закъонхалӕг йӕ аххосыл басаст. Фыдгӕнӕджы ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Уголовон кодексы 228 уац ӕнӕзакъонӕй наркотикон буаргъӕдтӕ парахат кӕныны тыххӕй. Слестгӕнджытӕ дарддӕр сӕ куыст кӕнынц.